Jadi Gusto malam hari ini spesial satu bagla berjalan darum untuk anda semuanya. Dan coba kami tunjukkan serentak wanita cantik dari negeriku Indonesia. Yang cantik satu ini tentunya saya coba digam dari wilayah kota Indramayu. Yang jauhnya gak kira-kira dari sini kalau jalan kaki. Saya coba digam untuk malam hari ini yang cantik jelita dari negeri Indonesia, Ade Puri. Untuk semuanya, ladies, tunjukkan dirimu. Wow. Sejumlah untuk semua orang, tapi hatimu jangan ya. Wow. Dan juga yang satu ini tengah cantiknya sama dia. Dan juga masih dari wilayah barat. Untuk anda semuanya, Titi Camelia untuk panjenengan semua. Cahayu ini betul. This is our house party. Untuk anda semua disitu berjalan malam. Dan juga untuk kali ini saya juga membuatkan ini rasa habis juga buat semuanya. Ini spesial untuk keluarga besar Mundo. Dia seorang mahasiswi semester 5, sebentar lagi jadi dokter. Mungkin yang diambil dokter kandungan kali ya. Wow. Thank you ladies. Dan juga kesenangan anda semuanya. Kali ini juga saya jumpa artisnya Kota Brebes yang dihadirkan dari jalur selatan, perbatasan Kuningan Brebes. Untuk anda semuanya, seorang wanita cantik Nyun Dulu. Untuk anda semuanya, kali ini saya hadirkan untuk anda dan juga masih ada satu dan juga seorang masih sister pertama. Ainun, tunjukkan dirimu. Wow, 1, 2, 3, 4, 5 dan masih ada satu. Nesing Kota Surabaya. Untuk panjenengan semuanya cantik muncul dong. Wow, alamak. Goyang dong cantik. Selamat malam bos. Kasih goyang buat dia. Jangan kalah dirimu. Come on.